الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali Allah kumpulkan di majelis ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa kesalahan kita zahir batin, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran tetangga kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa pula memberikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan dipanjangkannya umur dalam taat ibadah kepada-Nya. Mudah-mudahan kita barataan Allah berikan keselamatan di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu, kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Pembahasan yang kedua masih tentang pasal yang ke-15, adab-adab berpuasa. Yang pertama sudah kita bahas syarat-syarat wajib puasa semalam. Islam, balig berakal, kuasa mengerjakannya, ada empat semalam. Kemudian selagi akan datang ini bahagian yang kedua, syarat-syarat sah puasa. Nggih. Bila mana takumpul yang akan datang ini empat, insya Allah, maka puasa kita dikategoriakan sah. Bila mana ada nang kadada di salah satu nang ampat ini, maka puasa kita ngarannya kada sah. Nah, inggih. Yang pertama adalah Islam. Nah, jelas. Jadi bila mana Islam, inggih, kita ada kewajiban, dan Islam adalah syarat-syarat di antara sahnya puasa. Nah, inggih. Jadi walaupun kaina ada jua selain agama Islam inya berpuasa, apakah menjadi pahala? Jelas kada pahala. Inggih, jelas kada menjadi kebaikan lawan inya. Jelas kada menjadi manfaat di akhirat lawan inya, biar sebaik apapun. Misal tah, cuma kada Islam. Seandai-andainya inggih nang sudah terjadi, ada orang kada Islam maulah masigit. Hanya beduit lah, inggih, baik orangnya dalam segi dunia nih. Cuma apakah ada manfaatnya kaina sagan akhirat maulahkan masigit, ya? Urang baibadah banyak kaina. Apakah menjadi manfaat di akhirat? Kada, kadada. Karena di antara syarat ibadah itu adalah Islam. Jadi seandainya tuh baik banar orang nang kada Islam tadi, pambarian, ya kah? Inggih, pamurah, misalnya tah. Apakah ada manfaatnya di akhirat kita? Di akhirat kita? Inggih, kada, kadada. Mun di dunia, ya manfaatnya orang katujuan. Ya kah? Orang hormat tuh di dunia. Cuma di akhirat pang kadada. Kenapa tadi? Karena kada Islam. Nah. Jadi orang kada Islam itu kenapa jadi inya dapat azab di akhirat? Inggih. Karena bahwasanya orang nang kada Islam dapat ajab di akhirat, karena bahwasanya mereka itu ada jua meninggalkan kewajiban tadi, cuma nang pintangan kada diwajibakan mengerjaakannya di dunia, cuma dosanya tetap ada. Nah, kaya itu. Dosanya tetap ada, lalu diajab di akhirat. Nah, kaya itu. Lah, nah, inggih. Walaupun kada wajibnya menggawinya di dunia. Kaya sembahyang wajib kah orang kada Islam? Kada wajib. Cuma dosanya tetap ada. Nah, kaya itu. Ya kah? Lalu kena bukan karena kada badosa inya kena di akhirat dapat azab, karena didamakan masuk ke neraka kena dapat azab, itu ada dosa jua di situ. Nah, ya lah, walaupun kada wajibnya menggawinya di dunia, cuma tetap ada dosa. Nah, inggih. Makanya kan di akhirat itu kan nang ngaran neraka tuh tempatnya azab bagi orang nang berdosa. Ya kah? Nah, berarti kan orang kafir pun nang kada Islam ada jua dosanya walaupun kada wajib ketika di dunianya sembahyang dan sebagainya, cuma dosanya tetap ada. Nah, cuma itu. Nah, jadi kembali itu Islam lah, inggih sah puasanya. Kemudian yang kedua berakal. Inggih. Berakal lah, inggih kena ada gila. Inggih, kena mun gila maka batal puasanya. Misalnya gila nang mendatang lah, ya kah? Inggih, kena gila, kena ampih, ya kah? Nah, itu bisa batal kena. Amun pingsan akan datang kena, amun pingsan seharian pingsannya. Inggih, maka napa? Batal. Kada usah, seharian. Mulai imbah sahur, imbah subuh pingsan. Inggih, sampai buka nyamannya. Yalah, inggih, itu batal. Nah, kecuali kena inya pas handak bukaan, apa? Siuman, sadar, nah, sama. Nah, yalah, inggih, itu pingsan lah. Karena pingsan tuh lain pada nang istilahnya nang gila, lain lah. Nah, inggih, lain. Artinya masih ada lagi akalnya, cuma pingsan tadi. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi yang ketiga, tahu dengan waktu puasa, baik sahur, inggih, baik sahur, baik terbitnya matahari ataupun terbenamnya matahari, harus tahu, wajib tahu. Inggih, baik secara zan, apalagi yakin, yakin aja bagus, ya kah? Yakin, inggih, misal ini sudah timbul pajar, inggih, yakin, nah, ini sudah tinggalam matahari waktu berbuka puasa, yakin di situ. Paling kada zan, kada boleh syak ragu-ragu. Ini masalah buka puasa lawan nang apa pajarnya nih. Itu wajib tahu. Inggih. Makanya kita buka puasa rajinlah. Nah, inggih, itu jangan ragu-ragu. Ya kah? Inggih, ada jam sudah. Biasanya nang kaya ini buka puasa. Ada pulang masigit mangiung, oh, itu yakin aja sudah. Ya kah? Nah, inggih, ini kada, jam ada di rumah tiga buting, mati ketiga-tiganya. Ya kah? Inggih. Kemudian apa? Harinya hujan nah pulang, kada kadangaran masigit. Nah, kaya apa am? Silang-silangan, berarti ragu-ragu ngarannya. Apakah sah? Kada sah, walaupun dan ternyata di waktu itu sudah buka, makan kita, cuma dalam keadaan ragu-ragu, kada sah. Nah, talipun ai kaum, "Kaum, kaya apa? Kami sudah bertambah," jar kaum kan, berarti udah berarti, ya kan? Nah, misalnya atau kawan, misalnya nang tahu nih, ya kan, nang bisian jam nih, kan kalau jam ada misalnya kan itu zan sudah, inggih, walaupun belum yakin, kenapa aja belum yakin? Karena kada mendengar azan, ya kada mendengar mangiungnya hari hujan. Cuman apa tadi jam menunjukkan sudah liwat pada biasa sudah 5 menit, oh, itu zan sudah tak? Ya kah? Nah, inggih, itu boleh aja itu. Nang kada berarti nang syak, kadada nang manguatakan, jam matian tadi. Inggih, suara ngiung kada kadangaran, ya kah? Nah, itu ragu-ragu ngarannya. Jangan buka di waktu ragu-ragu. Nah, inggih, yakin apa, tambahiakan keyakinan kita nih, barang kada zan, barang. Arti zan itu kada ragu-ragu, takuni kawan di sebelah. Inggih, takuni siapa kah? Ya kah? Atau ada jam tadi? Nah, iya aja. Nah, inggih. Atau misal, apalagi menentuakan awal Ramadan, ya kah? Ini awal masukkah Ramadan, kada kah? Bolehlah kita, inggih, amun masuk, alhamdulillah, kada masuk, kada apa-apa aja, kada boleh kita. Kada boleh, paling kada zan atau paling kada lagi yakin. Nah, inggih, bapang kaya apa? Nah, kita kalau nya bahari ada ngarannya hisab. Hisab tuh berhitung-hitungan. Inggih, amunnya apa jar, Sya'bannya ganap. Kadang-kadang bisa menghitung orang lah. Anunya anu jar orang, orang bahari tuh tahu inggih. Tahu menghitung-hitung nang bulan nih. Nah, inggih dan bujur orang bahari tuh. Nah, inggih. Nah, cuman apa tadi sulang, wahini kita nang paling bagus lah disuruh napa, maumpati pamarintah. Jar pamarintah balum, jangan dikarasi, ya kan? Kanapa tadi? Yang jelas sudah karena perubahan zaman, mungkin bahari alamnya ni kada tapi barubah banar. Wahini alam ini barubah banar, artinya nang aturannya musim panas hujan, aturannya musim hujan panas, bisa jua lah. Inggih, jadi kada tapi baatur lagi, alam nih barubah banar sudah pada bahari. Lalu napa? Kada tapi kawa dihitung lagi modelnya tah. Nah, lalu napa? Umpatan pamarintah. Kanapa? Karena pamarintah tuh cukup alatnya pulang. Nah, manarupung, mahitung jua buhannya, hisab jua, cuma ditarupung buhannya, lah bulannya kalihatan sebagainya, berapa derajat timbulnya. Nah, lalu napa kaina ditentuakan oleh pemerintah hari anu puasa, maka kita wajib maumpati pemerintah. Nah, kaya itu pulang leh. Nah, inggih. Ada ai di kitab itu boleh ai. Misal kita nih menentuakan awal puasa atau menentuakan hari raya Idul Fitri. Inggih. Menurut hitungan saurang. Misalnya ini ahli hitung, misalnya tah mulai baharian kada pernah lapas. Boleh sekarang ini maumpati ahli hitung, cuma sagan pribadi sidin jua. Nah, itu lah inggih kada boleh babawaan. Ya kah? Nah, inggih misal tah. Nah, inggih. Jadi gitu aja kita ringkasnya aja. Inggih sudah zamannya sampai sudah, inggih alatnya canggih-canggih sudah ya kah? Nah, inggih kita maumpati pamarintah aja. Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Nah, inggih nang ditaati Allah, kita taati Rasulnya, dan kita taati orang nang memiliki kekuasaan, artinya pamarintah. Nah, sudah ya. Inggih, seandai-andainya pemerintahnya mawaluhi jua, mangaramputi. Nah, itu tanggungan pemerintah itu, seandainya tah, kalau pang pemerintah nih ada nang culas di atas. Inggih, soalnya tukang hitung kada Islam. Nah, aja aku karamputi aja, misal aja pang. Ya lah, inggih, siapa nang tanggung jawabnya? Kita pang biasa aja. Nah, ya lah, misal aja pang. Kalau dikaramputinya kita. Ya lah, inggih. Nah, sudah. Nah, lain kaya bahari, apalagi bahari kaya zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Napa tadi? Bila mana orang handak mengetahui awal puasa, masukkah puasa, hudah balum kah, datangi rumah Syekh Abdul Qadir Jailani. Napa tadi? Sidin itu lagi halus, lagi masih bayi. Amunnya bulan puasa masuk sudah nih, siang harinya kada mau manyusu lagi. Oh, berarti puasa sudah. Ah, gitu. Ya kan? Nah, berarti awal Ramadan sudah. Nah, macam itu orang karamat Syekh Abdul Qadir Jailani, nah, nyata. Lawan itu adat ketika di zaman sidin. Inggih manantuakan nih, kaya apa nantuakannya nih, ragu-ragu itu pasti maraguakan, awal Ramadan ini maraguakan. Ya kah, lawan kaina hari raya fitrahnya tuh maraguakan jua kadang-kadang itu nang timbul takun-takun, masuk kah balum ah, masuk kah balum ah, tarawihan malam ini kada ah, jangan ya lah itu. Inggih. Nah, bahari ya lah inggih hebat lagi karamatnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bila mana masuk bulan puasa siang harinya sidin kada mau manyusu lagi. Puasa sudah. Ya lah inggih. Nah, sudah. Itu yang ketiga, tahu. Lah, mun kada tahu, kada sah. Inggih, semisal, lah, inggih tadi ada misalnya dalam penjara. Kan di kitab tuh kaya itu, dalam penjara gelap gulita, siang wan malam sama. Ya kadang dalam penjara, ya kalo ini siang malam sama. Artinya balampu aja. Nah, kada bamatian tuh lampu. Nah, inggih. Nah, lalu napa kaya apa menentuakannya? Amun kada kawa menentuakan, kada sah puasanya. Ya kah? Cuma kaina bila mana ada misalnya apa penjaganya ini masuk sudah, nah bisa batakun. Misalnya kada ada alat takun nih. Nah, nang sagan mengetahui kada sah puasanya. Nah, ya kah? Nah, inggih. Karena syak tadi ragu-ragu. Kemudian yang keempat, suci daripada haid dan nifas. Ya lah inggih, maka sah puasanya. Inggih, kalaunya kada datang bulan dan kada nifas tadi. Ada rajin bibinian supaya full puasanya. Napa diapainya? Ada nang basuntik kah, ya kah? Ada nang nginum ubat diliwat-liwatiakannya, kaya apa jar kisahnya tah? Ya lah, inggih. Napa timbul kada apa, kada datang bulan. Supaya napa? Supaya inya kawa puasa full. Nah, ila ada jua batakun tu lah, inggih di anu tu, di HP tu. Ya lah, inggih. Nah, lalu jar tuan gurunya, ulun kada tahu jua jawabannya, cuma jar sidin. Nah, napa? Nah, inggih Buya Yahya nih, inggih. Kita baibadah itu napa? Jangan manurut nafsu. Ya, kan itu nafsu nih. Ya lah, inggih handak full supaya nyaman, kan nafsu nih. Inggih. Padahal Tuhan sudah maulah kudratnya bibinian tu napa? Datang bulan, tiap bulan. Tuhan tu maulah datang bulan tu bukan mangalihakan lawan kita, bukan manyakitakan lawan kita, malahan ada hikmahnya napa? Mambuang darah kotor panyakit yang ada di awak kita. Nah, kan kaya itu, Tuhan tu manyamanakan padahal. Nah, itulah, inggih. Kan Tuhan maulah hukum, wajib puasa. Bila mana datang bulan, haram puasa. Ada kena dihukumakan Tuhan pulang napa? Bayar qadaan, sudah diatur. Ini maulah aturan saurang nih. Maulah hukum saurang nih, pulang nih. Inggih. Nah, macam itu. Inggih. Lalu kata-katanya kada usah. Ya kah? Bah, jar aku lah kada tabayari nang rajin tu. Iya, Pak. Iya, nafsu tadi. Ya lah, inggih. Jar nafsu tadi dilawan-lawan, nang kulir tu nafsu jua kan? Ya kah? Dilawan-lawan. Sudah ai. Itu kudrat Tuhan sudah. Lawan Tuhan itu memberikan hukum, aturan tu pang bagusnya sudah. Kaya kita dalam perjalanan nang labih, nang 80-90 pal nih, jar Tuhan maulah aturan di fikih, bulih haja sumbahyang dalam perjalanan tu jamak dan qasar. Ini kada, aku jar tamam haja, iya manyalahi hukum Tuhan. Inggih, jar taksi ni memberi muar banar panumpang ni. Ya lah, inggih, singgah pulang kaina bajuhur, kaina kada lawas singgah pulang baasar. Napa jua sumbahyang sakalian haja. Nah, kaya itu. Ya lah, inggih, dijamak haja, kan macam itu, ya lah, inggih. Kanapa? Tuhan sudah maulahkan hukum. Makanya sembahyang qasar, yang sembahyang jamak dan qasar dalam perjalanan lebih afdal daripada sembahyang tamam nang sampurna. Nah, pulang Tuhan maulah hukum pang, kan bagus lagi lah. Nah, inggih. Nah, sudah itu. Nah, sudah. Sama ya lah, inggih, misalnya kita nang kaya bakabi, ya kalo ini sebagainya, niatakan apa, maatur, manjarangi baranak, maatur, sebagainya, ya lah, bukan kada handak. Mun kada handak, sariki Tuhan pulang kaina. Kan kada handak tu kanapa garang alasannya, kada kawa mambari makani, iya, sariki Tuhan jadinya. Ya Tuhan, aku nang mambari makani, mambari rajaki, ikam sampai ganal ni adakah? Nah, kan kaya itu. Nah, jadi niatnya menjarangi, maatur, sebagainya, kada apa-apa. Ya kah? Nah, inggih. Nah, sudah. Nah, kemudian lagi yang ketiga. Nah, sudah, itu pembahasan syarat-syarat sah puasa ampat macam. Bila mana takumpul ampat, sudah sah puasanya. Nah, inggih. Balik kada balik tetap sah puasa lah. Kada ada di situ pang balik, kada ada. Nang ada baakal aja. Jadi biarpun balum balik lagi orangnya puasa, kakanakan nih. Umur 8, 9 tahun puasa, inya bujur puasa, jadi pahala lah, jadi pahala banar. Jangan kena dilajari puasa, sudah balik hanyar dilajari puasa, itu handak bahira hanyar mencari banyu ngarannya. Ya. Nah, inggih sudah balik hanyar dilajari sembahyang, sudah balik hanyar dilajari mandi wajib. Nah, itu ngarannya talambat. Sebelum balik sudah, nang inya baakal tu sudah dilajari kayapa mandi wajib, kayapa sembahyang, kayapa baudu, kayapa puasa, dilajari sudah. Jadi bila sudah balik wajibnya, ya biasa aja sudah. Biasa aja sudah. Ya kah? Inggih, sudah tahu. Inggih, ada kita, inggih mungkin sebahagian kita pemikiran, kaina anak ai balum ganal jua lagi. Han, pabila ganalnya? Sudah ganal, iya nang kalumpanan malajari. Banyak pian kakanakan tu nang kada bisa membaca tahiyat, kada hafal doa kunut. Mungkin bahari jar nang kuitan, kaina sudah ganal haja, nah kada apa-apa jua. Mungkin lah, mungkin lah. Inggih, inggih lalu napa tarus, tarus kalumpanan nang kuitan ni, bahwa anak ni ganal. Yalah, inggih, kada talajari lagi, kada tabagusakan lagi wudunya, sembahyangnya salajur. Ya kah? Nah, inggih, ya kaya itu tadi, mahadang balik, mahadang ganal. Nah, jangan sebelum itu sudah dilajari. Bagamatan. Bagamatan, ya lah, inggih. Tampul ada kesempatan, ya lah, nah, inggih, belajari dahulu. Inggih, atau sakulahakan, inggih, atau misalnya napa, disakulahakan nang agama dulu, ya lah, surang kada kawa malajari. Kenapa? Karena itu persiapan ngarannya. Nah, kita tetap kembali, biarpun balum balig, sah puasanya dan ibadah yang lain kaya itu jua. Nah, bahagian yang ketiga, rukun-rukun puasa. Nah, inggih, ini rukun-rukun puasa, gawian-gawian orang nang berpuasa. Yang pertama adalah rukunnya niat puasa Ramadan. Nah, inggih. Napa? Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Artinya, sahajaku puasa esok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan ini tahun karena Allah Ta'ala. Jadi kena ada dibedaakan niat puasa itu, ada puasa wajib, ada puasa sunat. Nah, ini beda. Napa bedanya kalau puasa wajib, contoh bulan Ramadan, puasa wajib bayar qadaan, puasa wajib nazar. Nazar nih, aku amunnya misalnya inggih bahasil usahaku, aku banazar puasa Sanayan Kamis misalnya, ya Allah, inggih. Maka puasa Sanayan Kamisnya wajib karena nazar tadi. Lah, inggih. Ini beda kena pian lah. Kalau puasa itu wajib, inggih, bedanya napa lagi di antaranya? Kada boleh membatalakan. Nah, itulah kalau puasa wajib nih. Inggih, kalau puasa sunat, puasa, jar kawan kita saruan yo, aku ada hajat nah, ayo kita saruanan, batal. Kada apa-apa. Ya kah? Inggih, apalagi hanyar baisukan ha, bah, itu kada palang tanggung. Inggih, sudah imbah asar, tanggung banget itu, itu boleh aja kada batal. Ya lah, inggih, ini masih baisukan, masih tangah hari, kada apa-apa, batalakan aja. Karena apa garang? Karena menunaikan hajat lebih bagus, lebih banyak pahalanya. Nah, itu bedanya. Kalau puasa wajib kada kawa dibatalkan, bah, batalkan haja jar. Kada, aku puasa wajib, aku puasa nazar, aku puasa qadaan, aku puasa Ramadan, kada kawa dibatalkan. Nah, apalagi bedanya tadi masalah niat tadi. Kalau puasa wajib itu niatnya wajib di waktu malam. Waktu malam. Berarti mulai maghrib itu malam sampai subuh. Nah, di situ kita biasa napa aja nang biasa imbah tarawih, baniat sudah. Inggih, baniat nang sahajaku puasa pada besok hari di bulan Ramadan fardu karena Allah Ta'ala. Itu wajib, puasa nang wajib itu wajib niatnya di malam hari. Bila mana puasa sunat itu boleh di siang hari. Nah, itu aja bedanya. Inggih, lah. Jadi kena contohnya Rasulullah itu rancak puasa sunat niatnya siang, baisukan. Lah, inggih, baisukan. Cuma syaratnya apa tadi? Amunnya niatnya tadi kaya puasa sunat baisukan, kadada tagawi sedikit pun nang membatalkan puasa antara nang baniat tadi. Kalau misalnya imbah basubuh tadi, inggih napa, minum sawat, hanyar baniat puasa kada boleh. Kenapa? Tagawi nang membatalkan puasa sudah. Ya kan? Inggih, apa misalnya imbah subuh bakumpul tadi wan laki bini, hanyar baniat puasa kada boleh, tagawi nang membatalkan puasa. Jadi syaratnya inggih kaya Rasulullah rancak baniat itu napa? Niat puasa sunat sudah siang, hanyar baniat. Inggih, jar Nabi lawan Aisyah, "Wahai Aisyah, adakah nang kita makan hari ini?" "Kadada Rasulullah ai." "Puasa aku di sini." Nah, kaya itu. Aja boleh aja. Cuma syaratnya tadi napa? Sebelum baniat tadi kadada tagawi nang membatalakan puasa, kadada bakurik talinga, kurik hidung, misalnya tah. Inggih, kan talinga itu nang di dalamnya tah. Nah, ya lah, inggih, itu batal puasa. Inggih, mun hidung nang di dalamnya jua, mun nang di sininya kada lah, nang kaya kita rajin masukkan banyu ke hidung boleh aja dalam keadaan puasa, asal jangan tambus kada ke dalam. Nah, inggih. Nah, jadi kembali, itulah perbedaan niatnya puasa wajib lawan puasa sunat. Nang wajib itu wajib malam hari. Nah, mun kada ingat puasa, nah iya, kada sah puasanya. Kada ingat niat puasa malam tadi. Kanapa kada ingat? Bulik badahulu tarawih, kasakitan parut. Bulik badahulu kan rajin biasanya munnya tarawih, insya Allah aman. Amannya napa? Imam rancak maucapakan niat tadi batung tarawih. Aman aja insya Allah. Ini kada, bulik badahulu. Inggih, biasanya nah guring kada tabangun sahur lah, barapa. Bama amai lawan abahnya, kanapa kada digarak abahnya? Sanganku jar ikam udah sahur tadi jar. Nah, ya lah inggih. Lah barang puasa tanggal 2 hari ya, Mak. Ya, nah inggih. Nah, jadi cuma ada pian lah di kitab itu boleh kita puasa niatnya di awal Ramadan sabulanan. Itu lah. Nah, inggih. Jadi kayak ini misalnya sahajaku puasa di bulan Ramadan ini sabulanan niatnya fardu karena Ta'ala. Sudah. Itu ngarannya niat jaga. Cuma kena sunat diulangi tiap-tiap malam. Nah, jadi misalnya kada taulangi tadi nang kaya nang kajadian tadi aja sah aja dah puasanya. Hitung baniat sudah. Nah, kaita bagus aja. Jadi nang malam pertama atau misalnya malam keduanya ingatan niatakan kena aku puasanya sabulanan fardu karena Allah Ta'ala. Cuma kena tiap malam sunat diulangi pulang. Nah, nang kaya biasa jua. Nah, itu niat jaga ngarannya kalu pina kalumpanan. Nah, inggih, ada kadang-kadang kada basahur kah, ya kah? Nah, inggih. Dan niat jaganya ada sudah. Nah, itu boleh, itu boleh, itu boleh. Nah, niat tadi lah, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Inggih. Kemudian yang kedua, napa rukunnya puasa? Kada banyak-banyak, dua aja. Manahan dari yang membatalkan puasa dari fajar sampai tinggalam matahari. Nah, itu aja. Jadi jangan tagawi nang membatalkan puasa. Apabila mulai terbit fajar, inggih sudah waktu subuh, inggih sampai tenggelam matahari waktu maghrib. Nah, itu nang kita jaga. Amunnya kita tagawi kena balum bujur tadi buka puasa, balum pas banar lagi. Inggih tinggalam mataharinya, kita buka bisa batal jar harus yakin, yakin sudah tinggalam matahari, ya lah. Nah, inggih. Sama tadi jua nang mulai awal, mulai awal. Napa awal kita puasa kan mulai sampai terbit fajar, habis sudah boleh kita bawa makan sebagainya, ya kah? Nah, inggih. Itu biasa nang ngiong. Nah, di Indonesia lah, di Indonesia, di Indonesia adalah kan mangiong nih, rajin artinya tanda imsak. Berarti kada boleh lagi makan minum. Inggih. Nah, sebelum subuh kan ngiong pertama tuh imsak ngarannya, ya kah? Nah, imsak. Itu di Indonesia itu kita sambat itu sudah habis waktu makan minum. Kita sambat gitu. Karena kada wani lagi kita makan minum yang sudah mengiong tuh. Nah, inggih. Kalaunya di Arab, nah, di Arab lah. Inggih, mangiung itu inya tanda bahwa parak sudah imsak, lakasi makan-makan, tuntungakan. Nah, macam itu. Nah, inggih. Nah, nang mana nang bujurnya itu nang di Arab tuh bujur, nang di kita bujur banar. Artinya napa? Kita tuh ihtiyat. Ihtiyat tuh baapik. Baapik artinya napa? Ampih sudah makan waktu mangiung tuh, walaupun padahal boleh aja nang sataguk-taguk dua taguk, nang sacangkir-cangkir, ini boleh aja sebenarnya. Cuma kenapa kita ihtiyat? Nah, ulama kita kada ada membolehkannya. Ya sadang, udah sadang aja. Ya lah, nah inggih, inggih kalu kaina misalnya ngaran waktu ini siapa nang tahu banar, nang mapasakan banar tuh. Nang ngaran waktu ini kan bisa barubah-rubah nang detiknya, menitnya, ya kah? Nah, aja sudah ditarik aja udah kesimpulan jar ulama kita, mun mangiung tuh imsak sudah, imsak tahan sudah. Nah, inggih ada di Arabnya kada tahu orang. Ngiung, cap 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 jadinya mang waninya ya santai aja. Kita nih mawah aja yang melihatkan uma jar kita waninya. Ya kah? Inggih, karena ini sudah kaita. Nah, ya lah inggih. Jadi kita umpati nang di kita aja, maksudnya itu kena kalau pang bingung kena Ramadan taka Makkah nih. Ya lah inggih ada rajaki umpatan orang, oh jar kaitu rupanya bawa ke kampung. Ya lah inggih sapiring kawa aja lagi umanya, jangan. Janganlah, karena kita ihtiyat. Bagus kita nih ihtiyat tuh artinya baapik. Ya lah inggih kaya hukum aja, kenapa diambil hukum Imam Syafi'i? Inggih, apiknya luar biasa, bagus banar. Kada lamah banar, kada karas banar han kita Indonesia nih. Khususnya nang napa dibawakan di Kalimantan Selatan, siapa? Datu Kalampayan, Imam Syafi'i. Padahal imam nang lain ada Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hanafi, ya kah? Itu nang ringan-ringan. Apa maksud ringan tuh? Taringan pada kita hukumnya. Inggih, nang tagatuk lakian binian kada batal. Inya han nyamannya. Jaka itu haja kada, di kita ni apik, buhan kita ni apik bagus. Inggih, bacaannya kah bagus pian lah, inggih, adabnya kah bagus pian, syariat fikihnya kah bagus, di kala kita ni pambagusnya sudah, artinya pambagusnya dibandingakan kaytu nah. Coba lihat ya, orang sembahyang garak-garak situ kamari bagus, lihat kada bagus. Coba di kita rapi, badiam, mah bagusnya eh. Nah, yang lain inggih jadi sudah. Nang hukum di wadah kita tuh bagus sudah. Artinya ulama-ulama kita, datu-datu kita nang alim bahari sudah luar biasa. Inggih, mambawaakan hukum nang dipilih-pilih sidin, nang dipilih misalnya kaya fikihnya Imam Syafi'i, ya kah? Nah, itu pambagusnya sudah dilihat ya. Inggih, kada jua mun karas banar, ada nang karas lagi. Napa Imam Malik ngarannya tuh karas lagi tuh paguruan Imam Syafi'i. Ya kah? Itu karas, masuk karas tuh kaya mambasuh kapala, kadada nang sabahagian haja asal basah tangan, colit kapala baudu, kada, buhannya sabigian dibasuh ha pulang. Han? Ya kah? Mangalih bangat itu. Inggih, ya lah. Kita kada. Nah, kan jadi sadang banar kita ni hukumnya sudah. Jadi kaya nang puasa tadi aja umpat di kita aja. Cuma sekadar tahu di urang tah. Nah, jadi misal ngiung, jar misal tuh saurang hanyar bangun aja nginum lah, nginum. Saurang aja nginum lah, nginum lah. Nah, kada apa nginum, saurang aja lah. Nah, inggih. Cuma misalnya kita banyak waktu tadi aja mangiung tuh sadang aja sudah. Ya lah, inggih. Nah, sudah lah, inggih. Jadi manahan dari yang membatalkan puasa dari pajar tadi, nah, nang mangiung tadi sampai tinggalam matahari. Nah, sampai situ nang ditahan-tahannya. Nah, inggih. Nah, sudah itu rukun-rukun puasa, niat dan manahan daripada nang membatalkan puasa. Kemudian bahagian yang keempat, napa? Pambatal-pambatal puasa. Nggih. Jadi kena ada pambatal-pambatal puasa. Yang pertama murtad. Nah, murtad itu kalau bahasa, arti bahasanya keluar daripada agama Islam. Itu murtad ngarannya. Inggih. Baik secara muntung, aku kada percaya lagi Tuhan, misal. Inggih, apa misalnya aku keluar dari agama Islam, misal, itu wan muntung ngarannya, atau lawan gerakan gawian. Inggih, tang masuk ka gereja. Misal toh, tang kaya urang haja sembahyang, misalnya kaya urang jua, berarti itu murtad sudah. Kenapa? Secara gawian. Lah, inggih masuk ke tempat nang ibadah buhannya, tang sungkuk-sungkuk haja nah, ada patung sing kenalan misalnya tuh lah, inggih, nah, berarti inya tuh murtad secara gawian, walaupun muntungnya kada ada pang, cuma gawiannya kaya itu, ya sudah, itu murtad jua ngarannya, batal tuh puasanya, ya lah, nah, inggih. Makanya kita kada boleh masuk kalau buhannya tuh, ya kada boleh lah. Buhannya pun kada boleh jua masuk lah kita, ya kah? Kita kada boleh jua. Cuma kalau menghormati, menghormati aja, kita kada punya beribadah, cuma kita masuk tuh. Memang jua salamatan ya, jangan usah aku bakal akan serang. Ya kah? Inggih. Nah, kada boleh lah. Nah, inggih. Walaupun wahini ada sudah nang membolehkan lah, padahal sebenarnya kada boleh, ya kah? Nah, inggih. Nang lakum dinukum waliyadin. Agama kam aja agama kam, agama kami agama kami, kada salah saling, apa bahasa kitanya tuh, menghargai, silakan dihargai, cuma kada boleh saling maambil-ambil hak tadi. Hak kita, hak kita jua. Nah, inggih. Nah, sudah. Jadi murtad tadi lah, nah, inggih. Bahkan apalagi ada dikata murtad itu bila mana kita mahawai-hawai perkara-perkara yang sunat, apalagi yang wajib pun murtad jua secara hukum. Hukum. Lah, inggih. Ya tadi kita hati-hati gawian sunat. Amunnya kada tagawi nang sunat aja, aku pangulir, bisa ya sudah. Jangan dikatakan baya sunat haja jua, kada wajib jua kalo, kada badosa jua kalo mun kada digawi. Oh, jangan, jangan. Itu dihukumakan, berarti ada dosa di situ. Murtad lah. Apalagi nang wajib. Kaya sembahyang lah, inggih. Nang man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jiharan aw kama qala Rasulullah. Inggih. Barang siapa meninggalkan sembahyang, apalagi menganggapnya kada wajib, ditinggalakannya sembahyang secara jelas, nyata, sengaja, maka inya sungguh dihukum akan kafir secaranya nyata. Hantu nang wajib tuh hati-hati. Lah, kada wajib jua jar sembahyang, astagfirullah ya. Kada wajib jua puasa Ramadan tuh. Nah, inggih. Itu nah waqad kafara jiharan. Dihukumkan dosa ini seperti orang kafir. Makanya orang nang meninggalkan sembahyang, nauzubillah, sampai ke akhirat kada bertaubat, matinya, maka dalam api neraka salawasan. Kenapa? Kaya orang kafir jua sama. Kalau dosa nang lain kan habis dosa, inggih habis siksaan, ada aja harapan ka surga. Nang meninggalkan nang sembahyang secara sengaja tadi, menganggap kada wajib lagi dan sebagainya, tamat dan sebagainya, di dalam api neraka salawasan. Kenapa? Dihukumkan kafir. Nauzubillah, hati-hatilah anak keluarga, inggih. Ya, itu aja, munnya kada manggawi nang sunat pangulir, kada manggawi nang wajib pangulir, bisa sudah sama. Ya lah, kada usah, kada usah nang mencari hukum, mencari pang jar hukum, inggih guru nang kada mewajibakan sembahyang, kada, jangan kadada. Ya kah, apalagi ini bulan sembahyang nih, Rajab nih, bulan Isra Mi'raj nih, kaganangan pulang itu masalah sembahyang. Ya lah, inggih yang luar biasa, Rasulullah mendapatakannya salang naik ke atas langit, Mi'raj ngarannya, perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa, Isra ngarannya. Nah, inggih sampai naik ke atas langit, sampai ke tingkatan 10 di mustawa, bertemu dengan Allah Ta'ala nih. Inggih dapat suruhan 50 sembahyang. Bulik Nabi, tetamu Nabi Allah Musa tetamu. Jar Nabi Musa, kurangi, ikam kada sanggup. Sambilan kali naik Nabi minta kurangi Tuhan, tinggal lima. Tinggal lima. Nah, tinggal lima tuh aja Nabi. Kisahnya dibawa sidin bulik. Nang lima tadi kadada lagi, nang handak naik pulang Nabi kadada lagi. Inggih, kalau bangsa aku aja naik pulang ini mengurangi kan jadi kadada lagi nol. Nah, kadada. Ya Allah, jadi sampai sekarang, samulai baharian sembahyang itu lima. Inggih, kecuali harat pada Nabi. Adakah nang harat pada Nabi? Kadada. Ya kah? Inggih, nang paharatnya makhluk Rasulullah. Inggih, nang paling hibatnya baibadah Rasulullah. Nang paling hibat ma'rifatnya lawan Allah Rasulullah. Nah, saurang pang amunnya mangaku kada sembahyang lagi, misal tuh, supaya kita sebelum terjadi nih, kalau kok kaina mencari paguruan ka manakah kaina, iya kah? Tetamu kawan nang kayapa kah, kaina membawai kada sembahyang lagi, oh, rasuk, bisa rasuk lawan nafsu, cuma kada rasuk lawan hukum. Ya kah? Nah, inggih, inggih, janganlah ja, jangan, hati-hati. Inggih, wahini alhamdulillah masih bagus pang, alhamdulillah. Cuma kaina akan datang anak cucu kita macam apa mun kada dipadahakan. Ya kah? Nah, inggih, jadi kita antisipasi ya Allah, inggih, jangan sampai taumpat-umpat nang macam itu. Maka ada nang gurunya dan ada jua nang balajarnya, nya rami tadi. Ya kah? Inggih, siapa nang kada katuju kada sembahyang lagi? Inggih. Nah, sudah. Jadi murtad tadi janganlah, jangan dihawai, termasuk nang sunat, apalagi nang wajib jangan. Inggih, jangan. Kemudian yang kedua di antara pembatal-pembatal puasa adalah muntah dengan sengaja. Muntah dengan sengaja. Tahu haja misalnya nih seorang mencium bau ini muak biasanya, oh, aku aja kucium-cium makan hana, jadi lalu mau muntah. Nah, lalu itu ngarannya sengaja ngarannya, inggih. Atau berputar-putar, oh, baulai-ulai ya kalau awak misalnya, itu sengaja jua ngarannya, itu batal. Nah, inggih, amunnya kada sengaja kada apa-apa. Nah, inggih, kada apa-apa, kada batal dah. Kemudian yang ketiga napa? Jima'. Nah, bakumpul, inggih laki bini di siang hari puasa, maka batal sembahyangnya, apa, batal puasanya, ya Allah, inggih. Kemudian lagi yang keempat, nah, gila. Nah, sekalipun sebentar, batal tadi. Gila, gilanya ada gila satumat. Ini gila diulahi lain pulang lah, ini gila satumat. Gila lah satumatannya. Nah, inggih itu batal. Biar satumat. Lagi yang kelima, haid atau nifas atau wiladah datang lagi ketika puasa, datang bulan, batal. Ketika puasa, nifas, batal. Ketika puasa, wiladah, melahirkan, batal. Nah, ya lah, inggih. Yang keenam, pingsan atau mabuk pada seluruh siang. Jika sembuh sekalipun sebentar, maka sah puasanya. Pingsan seharian, batal. Sampai ke maghrib, anu, pingsan, sampai ke isya pingsannya. Nah, batal lah. Inggih. Amunnya ada sampat kena apa? Sadar sekalipun satumat, 5 menit lagi maghrib, sadar, nah, iya, mak, sah puasanya. Nah, inggih. Yang ketujuh, nah terakhir, memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan yang terbuka dengan sengaja seperti makan, minum atau merokok. Nah, inggih. Nah, terakhir, yang membatalkan puasa adalah masukkan sesuatu ke dalam rongga badan yang terbuka. Jadi kita bahas dulu rongga badan nang tabuka. Apa? Hidung, muntung, talinga, kemaluan, burit. Tabuka barataan tah? Ya kah? Nah, inggih. Nah, jadi napa di lubang tadi yang terbuka dengan sengaja pulang. Nah, jadi amun kada sengaja, kada apa-apa. Guring masuk di talinga samut. Karungkuk, karungkuk inilah, inggih anu nih di talinga nih. Batal kah? Kada batal, kada sengaja. Nah, kada sengaja, kada sengaja, kada batal. Lah, inggih. Kaina pulang napa? Bakumur-kumur bolehlah, istinsyak. Nah, dalam baudu bolehlah masuk banyu ka hidung. Jawabannya boleh. Cuma jangan gancang banar, makruh. Biasa aja lah. Ini kadang, oh, jangan sarabanya kalau itu harinya kaina kalau tetaguk. Inggih. Lalu pertanyaannya, bagaimana sisa banyu nang di muntung? Kan otomatis amun bakumur-kumur habis langsung lah dikaluarakan, kada. Ada sisanya di mana-mana, ya kah? Nah, inggih asalnya kada basah gigi, basah gigi. Kan berarti kan ada banyu tatinggal nih. Kaya apa hukumnya? Inggih itu dimaafakan. Nah, jadi bakumur-kumur luak. Ya, biasa jua. Bakumur-kumur luak. Ibaratnya tuh ya banyak nang tabuang ya lah. Ini bakumur-kumur hibak muntung be diluak dua sinduk. Oh. Berarti napa? Banyak nang tatinggal ngarannya itu, jangan. Jangan. Nah, jadi boleh aja. Dalam keadaan puasa bakumur-kumur boleh. Karena balum rongga, ngaran rongga kaina napa nih? Tanggurukan. Nah, di situ kaina. Nah, inggih, langsung ke tanggurukan. Ya tadi napa? Boleh lah marasai makanan, boleh. Ya kan? Boleh aja marasai makanan. Karena marasai itu kada harus ditaguk. Karena rasa itu di mana? Di lidah, ya kah? Inggih, masin hambar manisnya ya kali itu di lidah. Jadi boleh aja marasai makanan. Inggih, mun kada dirasai kena. Inggih, ala inggih. Haro kaina baya buka puasa kada tamakan. Napa ngaran sangkati tabuati gulanya? Uyah aja tabuati, ha? Ya kah? Nah, inggih. Lalu kada tamakan kena, napa kada dirasai? Kada bulih jar abahnya. Ini bulih jar abahnya. Dirasai itu bulih. Nang kada bulih itu ditaguk. Oh, kaya itu ah ti jar han. Berarti bulih. Artinya napa? Ambah dirasai kicap, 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 ludahakan ai. Nah, kan kaya itu atau bakumur-kumur ai. Nah, macam itu lah, itu boleh. Boleh aja. Nah, inggih. Asa kada yakin jaman kada ditaguk jana ya. Ya lah, inggih. Aja kiau ai kawan nang datang bulan. Ya lah, inggih. Siapa nang kawa marasai makananku? Ah, ya lah, inggih. Jadi itu ngerasai aja datang bulan ni, ya lah. Cuma syaratnya sapiring aku jar kaina ih. Nah, inggih. Nah, jadi kembali, jadi rongga yang badan yang terbuka tadilah dengan sengaja. Nah, inggih, mun kada sengaja, kada jadi masalah tadilah. Nah, inggih. Apa lagi? Kaina akan datang ada pian lah, inggih, makruh mandi banyalam ketika puasa. Tinggal situ dah, makruh lah. Bila mana buang air kecil atau bakantut kena dalam banyu, batal. Inggih, karena apa? Karena ketika keluar kotoran kita tadi atau angin tadi kan kayaknya takantut pulang, ada nang masuk kena. Nah, kada langsung nang kaya nang apa ngarannya, kaya tukup pang langsung keluar, tutup langsung, kada mau luasnya. Ada nang tamasuk keluar ya lah, inggih. Sedikit banyaknya tah. Nah, cuma mandi banyalam makruh dulu kaya itu dulu. Ya kah, makruh dulu. Inggih, buang air besar apa, buang air kecil tadi atau bakantut batal ya. Nah, cuma itu. Inggih. Nah, apa lagi? Nah, jadi masukkan sesuatu rongga nang tabuka lah. Berarti kena amun rongga nang tatutup, maksud rongga nang tatutup tu napa? Contoh kaya orang basuntik. Basuntik, ya kah? Dalam keadaan puasa bolehlah, boleh aja. Cuman apa? Di burit, ya lah, di tangan. Amun basuntik pang dia mah di muntung, kada kawa. Bangang aja mantri, inggih, lah, di muntung aja batal am. Kadada lah, kadada. Nah, berarti boleh. Lah, kenapa tadi jadi boleh? Karena inya kada di dalam rongga nang terbuka. Nah, Mun organnya terbuka tadi batal. Mun kada terbuka kan itu ulahan bahasa nih. Nah, kada batal. Nah, sudahlah. Nggih. Seperti makan, minum, atau maroko. Nah, baruku batal. Inggih, padahal angin, padahal kukus wara misal tah. Leh, inggih, cuma tetap batal. Kenapa dalam kukus tu? Inggih, bahari paguruan mancontohakan jar sidin isap rokok. Inggih, ada kain putih, kan rokok tadi diisap nih, berarti kukusnya di apa, di muntung sudah. Ada kain putih, tukupakan tiup nang kukus tadi, ada kaina kuningnya. Nah, itu pang bandanya, itu pang sesuatunya. Jaka kaya angin ini haja nah. Hirup angin tiupakan adalah kuning kadada. Ya kah? Berarti kan itu kadada bandanya. Ya lah, inggih. Amunnya napa? Amunnya nang kukus tadi, nang rokok tadi dihirup, tiupakan ka kain nang putih, ketahuan kuning, nah itu pang bandanya jadi batal. Heeh. Lah, kalau baruku kada batal, kada makan jua jar. Ya kah? Nah, inggih, tetap batal, inggih. Inggih. Kaina ada pengecualian jua sesuatu nang halus-halus macam dabu. Ini kita bangangan ini kalau masukan dabu sako. Ya kah? Inggih, tahirupan dabu, tamakanan dabu, cuma dabu tu kada banyak. Kada nang kaya kalikir tu kadada ya kalo. Inggih, halus-halus dabu tu tataguk sarabanya ai. Apalagi di jalan bangangan, di jalan kira banyak dabu takumpul. Ya lah, inggih. Itu kada batal, kada batal. Nah, kada batal lah. Kenapa? Karena itu sulit di pengaruhnya dijaganya, ya kah? Nah, inggih pantas saja kada batal. Inggihnya kan macam itu. Nah, inggih. Nyamuk buat di muntung amun sangaja banganga. Amun nang sangaja banyak nganga misalnya tamalaran nyamuk ya lah, inggih. Batal. Amunnya kada sangaja tataguk, tauntal, tahingut, ngarannya tahingut. Bukan mahingut lah. Nah, inggih bukan managuk, tataguk berarti kada batal. Itu aja. Pokoknya asal kada sangaja aja. Kada sangaja lah. Kada sangaja. Kaya makan kada sangaja. Inggih jar, anu, inggih misalnya napa nang biasa hakun ni napa awal Ramadan. Hakun pian. Inya awal Ramadan ni masih anu lagi, masih apa, pembiasaan lagi. Inggih kadang-kadang kalumpanan, nah puasa jar ti lah, inggih sapiring udah. Nah, inggih kaya apa? Tu ngarannya makanan surga. Ya lah, inggih artinya kada batal, kada sangaja. Kada sangaja tu kada ingat ya jua kaitu lah, kada ingat ya jua. Nah, kalupaan. Nah, inggih kada apa, kada apa-apa. Nah, inggih itu dimaafakan aja. Tarusakan aja. Inggih, tarusakan aja karena kada sangaja tadi. Nah, inggih, tarusakan aja karena kada sangaja. Kada ingatan. Inggih, tapi sacipir wadai kada apa. Heeh, lah, inggih. Nah, apalagi nang kada sangaja tu nah bujur. Kada sangaja tu napa lagi dipaksa. Ikam amunnya kada makan kubunuh. Oh ya jangan, aku takutan dibunuh. Makan aja. Lah inggih. Jadi napa kada batal puasanya lah, kada batal karena dipaksa. Kaina paksa pulang aku lah jar, kada mau. Ngaran dipaksa itu kan kada wani malawan. Nah, itu amun wani haja malawan, itu kada dipaksa ngarannya, itu manyuruh ngarannya. Lah, inggih artinya malawan kada wani, dijajalakannya di muntung. Misal tah, inggih handak membatalakan saurang nih, aja kada saran anu, taguk haja tapaksa lah. Nah, jadi termasuk jua nang ngarannya kada sangaja dipaksa. Nah, inggih kada sangaja lupa lawan puasa. Nah, inggih. Aja sudah habislah itu pembatal puasa. Nah, kita jaga kada lawas mulai timbul matahari terbit fajar kan. Mulai terbit fajar sampai tinggalam matahari. Malamnya pang bebas lah. Nah, iya nang kisahnya waktu Nabi memadahkan puasa nih, kita puasa wajib Ramadan, uma sahabat pada-padanya bukan protes, batakun. Uma Rasulullah, kayapa amunnya puasa Ramadan kada bulih makan minum, bakumpul suami istri kada tahan kami. Jar Nabi, nya siangnya haja. Nah, malamnya napa? Bebas. Nah, pembalasan kadang-kadang malamnya makan ya lah. Nah, inggih. Sudah, yang kelima, pembatal-pembatal pahala puasa yang akan datang. Nah, berarti ada berarti pembatal puasa, ada pembatal pahala puasa akan datang. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa Taala memberikan ilmu yang manfaat kepada kita dunia akhirat. Mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah kawa mengamalkan ilmu yang ada, dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya, dan semoga segala amal kebaikan kita diterima Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala memberikan kita hidup beriman sempurna sampai mati beriman husnul khatimah. Mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin.